si jalo panasap. Neng membuat Tuhan di kodang mahami di bagasa manukoto pertakut di mata narion. Asa takut matok pasauliat takut pangkawiat takut nak pangomongan. Saluhut nama natinaring ni amanami na doon. Ala dibuka pangulan ni Huriado. Ima ataron asa alu-alu mo joto amat tadi bata. Gaya majalah horas nunga dia lolo ko mang tu amat tadi bata asa alu-alu mo joto tu amat ta Yesus Kristus. Gaya majalah horas nunga dia lo kamu beto mata Yesus Kristus ala di tiruannya dua do akas itu na torop asa alu ma tu amat teraja tuliat na lolo tu akka si torop alu ma mang tu amat teraja na liat na lolo. Gaya majalah horas asa marmula menda songo kodang marujuk songo tali asa ino nama tua asa bama kodang mula amak pada nami di kamu di mulai amu memang pada nami asapa maju kotang sopai asapa sopa hami tamat tadi bata. Adalah orang di amun apa pada nami asa yang mengalia mahami ima di pertua ni manamion asa lihat matok panggawean lihat para rasa lihat nak akka pangomuan di hami luboy mana tinading ni na tua-tua naimon asa ba makodang lihat-lihati.
hamuna amanami pada nami. Nung ngadisok kami tiba akan maranggi. Siap kangas siap pudan. Ima pinokpar ni oputua sireta padde. Asama siu kat johami. Kami akan maranggi asama majo godang siuki. Gawe bang, gawe, jalo. Masih siu kama kita akan maranggi. Iya.
Gada-gada go.